Kom kare-ni, pwony madii peke kono ni ngati ko a ki i kaka mene, ngati a ki i kaka mene, ci inongo ni dano tye ka tingo wat. Tingo watte bino bene bedo oko kede kare okene ka dong ocako bedo kede kiniango. Ka giniang ki wa jo mukene ka giketogi piny wa aa in itye bedo ki wat ba ci keny ket. Jo mukene ka giwacigi ni in itye bedo ki watte gikwero. Yang acon onongo ka gin eno otimme gitimo gin ango? Iyo. Acholi yang acon ma onongo pud rok peke, Acholi onongo kwanyo laminne pa omin wonne, en aye nywal kwede calo dakone. Amito awac maleng Acholi luwota owiny, aloko lok ada, ma onongo wat pud peke, dano tye Acholi dog ot ki dog ot, in ikwanyo lameru pa omin woru, en aye inywal kwede. Ci inongo ni jo moni ma ginya-ni en aye bedo tim acel me kuro kadi monyo ka bino, nongo gin kengi tye kengi. Ineno? Ka dong guribbe ki jo moni, ci nongo dong guribbe ki jo moni, ci gibedo kumeno. Pien lim me nyom bene onongo pe. Meno yang acon. Yang acon adada, kine ka mwaka alip acel miya angwen ki ca, nongo lim pe me nyom. In icito ikwanyo latin pa omin woru, ot omin woru ca bene bino kwanyo lameru-ni. En aye dano tuko gwenye ki bedo ki mon kumeno. Ka dog gang nya. Ee, ka dog gang nya. Ento i kare ma gia ki Sudan ma gibino kany-nyi, payira onongo ma gin gubino kelo dano-ni, payira bene onongo ginyomme kekengi. Tye wa i bukke yang acon. Payira bene onongo nyomme kekengi. Ngat ma nyomo ot lam, ma dong lim onongo tye ba, payira cito nyomo ot ca. Ot ca bino nyomo ot kany, kimiyo pwoc me pit, kigwenye mere agwenya ki lim nyo kumeno. Ee, kicako Kit ma kicako kelo ki kit me nyom, ka kwanyo dog ot nono, kinongo mic moni kany kitero kuca, ki kuca bene dok kikelo mic moni dok kany. Ci kare ma Acholi dong bino i Uganda kany, ma jo-ni dong obedo kany ori, ma dong kinongo ni kaka ocako nyubbe, kaka mucako nyubbe kany tutwal jo mucako nyubo kaka obedo jo obedo jo pa Laro. ki labongo ma tye tung malo Kitgum ca. En aye obedo kaka aryo-ni, gin lupalwo ma gukwongo donyo i Acholi kany. En aye Acholi Koc, kono Acholi Lamogi, kono Acholi pa Ayira, guony i anyira pa joni ma dong kinongo anyira lurok kara ber, kiony dong i kom anyira pa joni. Migi rwodi ma gitye obakke i Acholi-ni weng gua pa Laro. Cako kelo anyira pa lurok ma dong kinongo ni Nyarok kara ber loyo lameru. Ineno? Kicako i kom anyira pa Laro. Ineno? Ci gicito gicako ywek, lurok weng ocako kikwanyo nyako pa Laro gibino gicono gicito i nyomo, gicono gicito i nyomo, nyom weng winye pa Laro, pa Laro, pien pa Laro kene aye nongo larok. The rest weng onongo acel ki labongo ca ma tye tung Kitgum. En aye obedo larok wod pa luo ma okwongo a ma kicako nying labongo ma gupoke gin gipir-ni i kom labongo eno-ni ma malo-ni. Latin me namba acel ma kicako ni nying kwarone ni labongo, en aye labongo ca ma malo-ni. Ka latin mukene macalo pa laro, en eno gin ni lamwongo. Meno jo mukwongo bino kany con gin kikwayo. Gin kikwayo labongo kikome ma gupoke gin ki pii. Gudugo oko calo kit ma nongo pa negi tye tung kany wa ki ganggi-ni. Ee, en aye gudugo kany ci gicako bedo ka nyomo dong gin anyira ma gitye kwede i tim ma meggi-ni. En aye dong gicako bedo ka kwanyo, ka kwanyo, ka kwanyo. Gin bene dong gulokke gucako kwanyo dong anyira pa joni. Ci dong ginongo ni bedo, bedo ki war kara pe ber. Bedo ki nya pa larok Iyweyo kome, ineno giri calo gin anena-ni, nongo ii yom, ca kene ka ituko giri ki wiye, ka ibolo tyeni i kome kit eni nongo ii yom, ento man ginongo ni pa lamego dong ki lamego aa kiwek kong dong lamego oywe. Ci ite nino ka in inyomo wat ma kijuki o kwer kitimo gin ango ma nongo in giri ite imiti kenyo obedi? I te kare-ni ma dong ocakke kenyo kiketo dong cik ni aa Kite dong anyira rok tye ni, waweku dong kwanyo anyira lumigiwa. Ka dong kikwanyo, kare nongo watye ka watimo wunu ki, giketo iye dong lam ki lok, kwong dong tye iye. In pe ikwany lamiru, kwong dong ocako bedo tye. Ka ikwanyo wat, litap min nyako lam me, min awobi lam me, pien ni dong kimito iye cene. Larok-ki myero obin okwany wek okel iye cene. Itye nene? Ci dong ka in icito ikwanyo watte tap, Latinni eni ma in inywalo me wat ki wat-ti bab peko. Ee, latinni e, pien ni gin oweko babbe lam tye iye. Ee, in ngati ce ikwanyo wat? Ee, aa. ber ibineno giri ci latin dong ka inywalo bangi aya latin mogo inywalo to mogo inywalo to mogo inywalo to dong kibalo laa laa pe ber gin mo keken ineno laa dong otuko ibalo lok eno ni kicwako dong ni gikwany lurok ento ma nongo kicwako ni gikwany lurok-ki ka in inywal ki wat lutino aryo ma dong inongo ni lutino eni pe wekke acol onongo pe ngade angada ca pe nguno loko litup kitero mot yo ma kitero kwede en kibedo piny ci kiwaco ni jo-ni eni dong kit ma gunywalo lutino aryo kuli pe kiket kingi gin aye dong gumito ni gibed ki wat gin ma watimo kikwanyo agulu agulu ma gucamo iye agulu deko ma kitedo ki dek i ot-ti en aye kituco te agulli-o lipwop ci ka kiyubo ot-ti kikwanyo agulli kicito kiketo i wi labila ki woko. Ee, yanga con kare ma wan odongo-ni, agulu nongo orye dwong ata i kin gang. Wer te nini mukene pud tye ka iwoto. Tye, ee, agulu nongo orye dwong ata. Agulu-ni en aye lakwany kec kom, wek lutino ma wun wunywale gubed kweri. Wun weng dong dano, dong wubed ki lutino do. Dong wubed, wubed wunu ki lutino-ni, ento twara dong gubed kweri. Agulu ma wun wucamo kwede-ni kiloko doko atara i wi ot, doge ryebbe piny, tere ilokke malo. Ee, ngon mo dong pe iye, daa bene dong pe iye, in medde ka bedo ki wotti-ni. Ludito Acholi onongo kiketo agulu ma nongo tum peke iye, wun wutuko ibedo abeda. Ento kombeddi-ni, ee, kombeddi-ni kit ma dano oa ki i kemi tekke ibedo ki wat mere ki tum mito kibino ineko dog gang eno aneka, koni ni wa in awobe kimito kikok ineki aneka. Dong kiketo dong odwogo tek ma dong pe larre. Ento myero kidok cen kun kinge ni wat ka gumitte, Wat ka kibedo ma kinywal kede pe kilwenyo iye, pe kineko iye, kiketo abino ka gungayo. Gin aye gumito yet ni cwaka itye ki lamero, ko cwaka itye ki ango, pud mito yet wa inyo. Yanga con nongo gibedo ki wat pi can. Kaka pe inongo kaka mukene. Ka kaka orwatte myero kilweny, ka kaka orwatte myero kilik. Ka imito anyira ma rok, anyira rok icito iyako ayaka ki tong ka okelo ma bene nongo pe romo dano. Ineno? Meno gin ma obedo kabedo tye eno. Ineno? Agulu aye kiketo malo ma pe tumo dyel. En man ka inen ngate mo ma obedo wat, ci inen ludito ogonyo ni kikel dyel aye kitum, mak mito buto ki dako-ni. Me ni nongo watte bor. Ki dyel nongo watte bor. Mono nongo mere kitye ka bolowu abola. Kom tum kikome ka ibuto ki wat kimito romo. Romo aye kikwonge kwede ni Kingolo cwiny romo aye kikwanyo ci imwonyo ni tekke dong onwoyo ci tekke inwoyo ada to. Ito bene. To bene ada wa dako bene. En aye romo aye maber ento tekke kikelo dyel kitye ka bolowu abwola. Me wacwu lok ada dyel kwanyo bal ento nongo mono watte bor kitye ka umo wang dano mono yenyo mwodo ento kitumo gin ma kite eni ki romo ma ka kineko romo kilamo romo ci kituko neko ni wa ipoko kinwu tyene. Tekke wudok i timwu ni romo to myero onen, ci giwoto i cwiny romo ka ginguru gimiyo ki dako mwonyo, ginguru gimiyo ki laco mwonyo. Bedo. Agikkine eno, ineno we, romo aye poko kin dano, ento dyel mo laum wang, ma awaco ada, kiumo wang dano auma ki dyel. Pien dyel ka kitumo ki dyel, in ibidok mere ka imedde ki buto kii mo pe iye, gin obuneki bene pe, ento romo buneki. Ineno. Wapwoyo Matek adada ladit Richard Ouma okalo mac pi lok madwong adada pwony madwong ma wan wanywako i kinwa. In ma itye woko kenyo lokke ka in iwinyo omyero inen ni ilubo oko pien ka in Acholi omyero inen ni ilubo ka in pe Acholi aye ci pwony bene tye iye kwany moni ca-ni ti kwede ma lubbe ki kakani. Wii kono pe owil ki subscribing i Lakwed TV, video wa mo keken ma in inongo citi i subscribing, i liking, iwek bene comment ki gin ango ma in itamo ni nino ma lacen waromo loko iye.